kita bisa melihat view Kediri. Tapi ketutup kabut. Monyet kak itu kak. Ada monyet itu. Monyet. Lihat sini. Allah. Ini aja diganggu. Wes kita melihat monyet. Ya, dicam ya. Ah, Awas dek, maju. sini dek. Ada monyet bro. Itu di atas itu. Di atas itu mas. Di atas itu. Paling mau di bawah situ. Dek, hati-hati kak. Hati-hati kak. Tangkap ya, gak boleh. Liar tapi. Liar itu. Itu roro gak ya? Gunungnya ini loh ya. Itu merak sih. Kalau marah jadi mangkrok. Yo 25 kilo. 25 kilo. Yo ndak boleh. 100 kilo mas. 100 kilo Unda masak mie dan bikin teh. Berapa kilo rumah kita? 25 kilo. 25 kilo. Lebih apa ya? Ya lebih lah segituan. Turunnya apa mas? Kok cepet aja? Mas hati-hati. Nanti aja di bawah masih panjang perjalanan kita. Gak sekolah Rene gak kon dulu ya. Angel boleh. Ayo. Ya. Udah lama-lama tapi. Awas. Gak boleh banget kanannya. Kak, ini kak. Kak, nih kono lho kak. Main Subhanallah.
bisa pakai sendal. Ayo, tinggi banget ya. Toiletnya, bro, ada toiletnya di sini. Wah, sejuk sekali, dingin sekali, sejuk, mantap, masih seperti hutan. Seperti hutan. Ayo, situ. Maskernya tas aja ya. Nanti banyu apa? Bajunya enggak punya baju. Nanti baju basahnya pakai apa? Bawain. Tapi nanti adek naiknya jalan sendiri loh ya. Mau naik gendong. Jalan sendiri ya. Tenang loh ya. Tak tinggal aja nanti nggak jalan sendiri. Ya, mau kalian. Seru, Kak. Senyum giginya. Si. Sabun, air. Nang bibir mah belum ada PJU ya. Air. Sabun, sabun.